haciendo ruido el Racemaster, también el Vengador de Mauro Sciuti, poniendo en marcha los vehículos. Ahí sonó el... A ver. Vamos, el Racemaster. Hasta la próxima. Suena un poquito el Racemaster. Suena un poquito. Es lo que hay. Es lo que hay. ¿Qué tenés, un Cobra adentro? ¿Tenés un 8 cilindros? Un 8 en I tengo, está escondido hasta acá adentro, pasó un Motor lineal 8 cilindros. Claro que eso, yo lo he visto en unos ranchones. Este es el Racemaster de José Molina, haciéndolo sonar un poquito en lo que es el final del encuentro de la zona oeste. Un rastro asado que hicimos acá en Moreno. Está lindo el mosquitero. Un poco grande, pero rico. Mauro, ¿cómo están acelerados? Está con los dos palos. Cuando quiera, Javi. Bueno, Javi me guía. Ahí está, Javier Salazar con la ponderosa. También te vas, Ya no, ya está en marcha con la luz prendida. Muy bien, muy bien. ¿Un poquito de ruido, Mauro? Me encanta. Me encanta cómo suena hermoso. Pero Vanina no me deja ponerle así a este.